Село Объячево, Прилузский район. Ранней весной снег, ливни, дожди. Всё это под наклоном с центра, с дороги, с крыш, с домов. Всё это стекает, то есть разрыв грунта. Со татшӧм серпас позьӧ аддзыны Абъячой шырысь. Тайӧ гурансӧ шуӧны нималанаӧн. Ичӧтик шор тані пыр вӧлі, но быд во ваыс кылӧдіс лыа. И канаба паськаліс. Олысьяс серти, мытшӧдыс эм 2017-ӧд восянь. И ставыс ва вӧсна, мый воӧ шыр уличысь. Вот какой ширины, глубины со всех сторон идут срывы. Сиктса олысьяс кӧралӧны, корӧны администрацияӧ нуӧдны вынсьӧдан уджъяс. Веськӧдлысьяс видлісны. Ёрд серти вайисны бетон плитаяс. Но йӧз оз эскыны, мый найӧ вежасны серпас. Каждый год весной, осенью и летом, мы, когда ливни, именно 28 апреля первый ливень был. Апрель 28-ӧд лунӧ вӧлі медводдза зэр, ставсӧ нуис. Канаваяс вынсьӧдлӧм, ставыс киссис. Миян керкаӧ ва воӧ. Сиктса администрацияын эскӧдісны, мый ставыс дӧзьӧр улын. Кор пуксяс кос поводдя, заводитасны уджавны. Но мед ставсӧ вӧчны колана ногӧн, колӧ миллион джын. Сиктса кудйын та мында сьӧмыс абу, колӧ виччысьны отсӧг район либӧ республикасянь.